si vberriọ ni, vbọ khin, vbọ sunu? Wẹ te call mẹ, wẹ ke a die owa mẹ a? Ah, ah. Itan, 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 wa de, uwẹ ba bi mẹ a? Abi mọmọ ya vbe gha friend okhuo ne ọ mọ se. Uwẹ viẹ ne u ye vbe ye, ye vbe manage, ọ ye friend wẹ. Ẹ mọmọ, I ma mu owa nuẹ a? I vbe to owa nuẹ. E phone ulo mẹ ọ dẹ nuẹ. Ha? I ya si igho owa nuẹ. Mẹ furniture owa ni. I ru emwi ya nuẹ. Samudia mẹ. Ọna ọghe Osamudia mwẹ, gu mwẹ guan, ohu wẹ wa mu mwẹ. Egbe vbene u ya ru emwi mẹ ma like ẹre. U ma like ẹre. I ma like ẹre. Ti wẹ mwẹ wẹ na baba wẹ. Ọna ọ gha wẹ vbe ọmwa. Ti wẹ mwẹ wẹ, I na baba wẹ. Ọna ọ gha wẹ vbe ọmwa. U call mwẹ wẹ I dee o. I khama wẹ de ivbi owa, de ivbi owa. You don't just barge into my privacy. Vbọ khin? Wẹ ba bi mẹ abi ede nọ khin vbọ? Mẹ ma understand wẹ, eh? Ma understand wẹ. Samudia mẹ unu sẹ, evbu ya wa ghi na. Ẹdẹdẹ tọ ni ma, ẹ ta ne gege nọ ghe wẹ ne iran ghe. Wọ suẹn the matter na. U suẹn matter na, u do hama mi vbe wọ ni sẹ. Ẹ wọ suẹn ya, ẹ wọ wa na ko ta ban. Ẹ wọ mu the matter ladian. Then wẹ na do hama mi wọ ni sẹ. Vbọ khin? Samudia mẹ na wẹ ti baba. Vbọ sẹ ne I khian na baba? I baba rhunmwuda I wẹ mwẹ vbọ Samudia mẹ, u wẹ ọkpa okpia ni, wẹ ọkpa okpia ni ya yin egbe. Ghẹ gu mwẹ khama wẹ. Uwẹ wẹ easy, okpia, vbene mẹ je fine boy like me. I do a friend uwẹ. Wẹ, ọ uwẹ miẹn wẹ mọmọ ọkpa nia. Abi mẹ khama uwẹ miẹn, a ma vbe uwẹ ye owa. Ma uwẹ gba vẹ bọ, uwẹ a ma na rọnmwẹ egbe salẹ bẹn nua. Te nọ baba mwẹ ba, I mwẹ right, ne a ya ru emwi ne ọ khọn mwẹ. Ekia mwẹ nọ, wọ zigha wẹ mwẹ mẹ a. Ah, ah. Di ghi mọmọ ọkpa ni, baba mwẹ, baba mwẹ, baba mwẹ, baba mwẹ, baba mwẹ, for what? Mọ ma suẹn, mọ suẹn wa ka bia. Lavbe gu mwẹ wa tẹn ọkpa ma wẹ. Next time before coming to my house, u tie mwẹ. I khama wẹ de ivbi owa, de ivbi owa. If I want to see you, I tama wẹ. Ọ ma wọ ghi ta na, ọ ma la wo wọ ni sẹ wẹ, ya ghi ma la wo wọ ni sẹ wọ. Wa i suẹn matter ne u do a hama mwẹ ne I talọ. A do wẹ mwẹ wẹ u mwẹ avbe, ẹ vbe fo. Te a gbe mwẹ, u gbe mwẹ vbe ugha, ẹ i gbe mwẹ vbe ada. Ọna gha ghe gbọmwa mẹ gbe uwẹ, da wa hẹ wẹ vbọ, a wa hẹ wẹ vbọ. Because nonsense na mẹ gualọ, ẹ gie ẹdẹ gbe pite gbe ẹdọ vbe. Da wa hẹ wẹ, wa hẹ wẹ. Mẹ ọ yan ẹre life mwẹ, wọ zigha wẹ mwẹ mẹ a. Ẹ gha yin egbe vberriọ ni, I ma like ẹre, ọ ye ohu mu mwẹ. Yakpa, ẹdọ vbe ghẹ try nonsense ni. Yakpa. Uwẹ te die owa mwẹ. I te ya de mi. Vbọ sunu? A wẹ zẹdẹ ma wọ. Egbe ya wa wọ mwẹ, sister. Egbe ya wa wọ mwẹ vbene I wa rre emwa na na. Agbọn na han mwẹ nẹ, sister. Ọnise, vbọ sunu na? Ha! Ẹdẹ wẹ, vbe a gbe ma wu nẹ, a i mu fi ẹkpo. Vbene imẹ i wa ye na, sister, agbọn na ọ khan mẹ nẹ. Ọ khan mẹ nẹ. Wẹ a gu te gbe mwẹ, vbọ sunu? Ẹ, Osamudia mẹ nọ. Irẹn nọ, ọ vbe suẹn, sister. Eh? Suẹn. I wa nọ ighe school fees ọnrẹn. Ọ na wa suẹn go yan mwẹ, ọ wẹ de irẹn si ẹre ye yọ vbe egbe a, de irẹn ọre rre ovbi mwẹ a. Ẹ, mwẹ fo vbe unu ẹnẹ. Ọ suẹn a ta yan mwẹ nẹ. Ẹ miẹn emwi ọkpa ne ọ ma tama mwẹ, ọ wẹ de irẹn si ẹre ye yọ vbe egbe a. Wẹ irẹn wẹ ne I ya rherhe biẹ a, irẹn ọ yan mọ a, ọ suẹn a go yan mwẹ nẹ, ọ wẹ ne I ya gualọ ne ọ yan mọ, wẹ egbe mwẹ wẹ irẹn nẹ, wẹ te si irẹn ghi iyeke, egbe ovbi mwẹ wẹ irẹn, ẹmwẹ fo vbe unu ẹnẹ, sister, ẹ ma sa. Wẹ gu wia ru. Ma wẹ emwi rhọkpa. Ẹ te uwẹ ya tie ẹbọ nẹ nia. Ẹ o, ne Osamudia mẹ nọ, I wa ya mu ni khuo, I wa fi werriẹ, sister. Ne ọ ye, ẹ ghi ne kherhe. Ẹ, emwi ya khama uwẹ nẹ, uwẹ ikpia gbẹn so, iran vbe need pẹtin nẹ, Ọnise, ọ te vbe hia nuẹn, ọ te hia, ọ te hia. Ne I na ka wa biẹ nẹ na, ọ wa si eni ye na yọ mwẹ, ọnii ọ si ẹre na wa ru mwẹ kpakpa kpakpa. Ẹ ta vbe rriọ, ne te imẹ biẹ. Ha! Ẹ ta vbe rriọ, ẹ, wọ suẹn ra, ẹ wọ suẹn, ẹ wọ vbe mu ẹse otọ, Ọnise, wẹ ko rhie la ẹ nia. Ọnise, la wa, la wa, la wa. wa o. Sister. Mommy o. Wa ku wa. Mommy, I rre na o. Na follow you. Surely. Lare. Ai, jọ mẹ lẹgẹ, u wẹ a i jọ wẹ mẹ a. This na cover. Ẹ lọ jọ ẹ tí wọn na. Ne I sẹ do miẹn nọ. Egiegbe ọkhọ mwẹ. Emwi ọkpa ni wa ya ru mwẹ wẹ, uhunmwu ni rhirhi wa gie mwẹ wa zo. Vbe gu mwẹ gbẹn sẹ, vbe gu mwẹ sa, vbe wa gu mwẹ vbe ọkpọn, wẹ baby, baby, baby. Even we do sef, boyfriend mwẹ. Gbẹsẹ ya vbe le. Igbe surprise. Egbe wọ ya vbe le, vbe mu nẹ nọ vbe, ya vbe a ko de vbe dẹ ne vbe viọ. Ọ wa ye vbe ọmwa nẹ mwẹ ra nọ ze. Wa kpotọ nẹ ya si ẹkhin. Ọma. Wẹ vbe die dia ọba na wẹ ya ni. That's why I feel. Gu mwẹ ide. Ọma ze. Filẹ rre. Ọmọ mi. Sister Eru. Sister Eru. Iye mwẹ o. Iye mwẹ o. Iye mwẹ o. Baba mẹ vbọ khin. Osamudia mwẹ a gbe mu o, sister. Osamudia mwẹ vbọ? Osamudia mwẹ a gbe mu o, ye kpa gbe mu o, ye. Ya wa bu wẹ vbe nana na. Osamudia mwẹ a miẹn vbe agbọn yi. Vbe ọ lọghe irẹn yi? Ọ na wa gbe uwẹ vbe nana na. Ẹ? Emwi ne I wẹ o. Ọ di yi o. Ẹ? Ọnise, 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 ivie, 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 ivie. Mẹ lẹke egbe vbe nana, ẹ? Ne uwẹ na viẹ na wa gẹgẹ mẹ vbe egbe. Ọ yare wọ ka biẹ nẹ, a mọ yare, a mọ yare, mọ yare. Ọnise. Vbọ sunu? Ẹ? I ma wẹ emwi rhọkpa. U ma wẹ emwi rhọkpa, ọ na wa gbe uwẹ vbe nana. I so wẹ, I na wẹ ne I vbe ya miẹn ọẹn. Mẹ i wa so wẹ, I na do miẹn miẹn okhuo. U na lele ẹgbin na. I ma lele ẹgbin na, I ghi wẹ ne I wa nọ ọta Osamudia mwẹ. Ọ wa rhie ubi lele mwẹ, ma ubi gia wẹ. Erriọ wa ya gbe mwẹ. Sister. Ẹ, mẹ ma vbọ o. Ọ na wa gbe uwẹ vbe nana Osamudia mwẹ. Ene na wẹ ọmwa na i guan kan vbe ọ ye. Eni wẹ mọ ẹsẹ. Ọnise. Eni wẹ mọ ẹsẹ, mẹ wẹ vbe okpia vberriọ na dẹ. Ọnise ivie kọ, ivie ọmọ, Ọnise. Mẹ te ru mẹ a gualọ uwẹ sẹ owa. Ẹ? I na wẹ ọmwẹ ne I khian khama ruẹ. Ọmwẹ ọse mwẹ ọkpa ne ọ rre ẹvbo ebo. Ẹ? Ẹdẹ ne ima ye birthday uwu last week, I na do post picture ne ima vbe gba snap kẹkẹ video. Ọ na i dẹghe, ọ wẹ irẹn wa like wẹ. Na wẹ mẹ a rrie owa ruẹ ni do khama ruẹ. Ẹ? I mẹ surprise ban wẹ rhulẹ dee, u viẹ. A ma rọ vuọn wẹ egbe. Ọ wẹ Osamudia mwẹ na nọ wa i nọ, nọ i rhie ọvbọrhiọn na, mẹ ma like ẹre o, ẹ i ye mwẹ at all. I don't like it, ẹ i ye mwẹ. Ne u mu ẹmwẹ, ne u vbe mu ẹmwẹ ẹgọ yi ọkpa, na vbe try nọ na wọn. I wẹ Osamudia mwẹ, I wẹ mọ ẹ. Ọnise, a tẹ ma gbọn, tẹ ma wẹ wọn wa. Ọ wa, ọ na gbọ ẹre nana na. Unu ikpia iyan mẹ ti lele. Ọnise, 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 gia vbe try, eh? Nọ, ọ ghi igho ne ọ rrọọ, maybe ọnii ẹmwẹ ọ vbe a ru iyobọ, ma understand, eh? Ọghe owẹ ne ọ rrọọ, ọ vbe a rhie igho kherhe kherhe rre. Wa vbe a lu ẹre, ọnii ọ vbe a help, eh? Ẹrhunmwuda igho Osamudia na gbuẹ vbe nana na. Emwi ọ vbe rrọọ a? Irẹn lovbiẹ ku uwẹ, ne ọ na gbuẹ vbe na, ẹ lovbiẹ, ne u na nọ igho, ẹ lovbiẹ kọ. Eh? Ẹ lovbiẹ ku uwẹ. Ọnise, Ọnise, Ọnise. Sẹ ighẹ I lele ọnii, ighẹ I lele ne u ta na, I ma vbe ru uyinmwẹ ẹre, I ma rẹn, ẹmwẹ ne I vbe dẹ wa ya lele vberriọ. Ọnise, ẹdọkpa ọmwa, ẹdọkpa ọmwa, Ọnise. Wẹ ivie, emwi ne ọ khian ye uwẹ, ne ọ khian ye uwẹ amwẹ ọghọghọ, ẹ mẹ ye. Ẹ, ọghe Osamudia, mẹ tẹ ma gbọn, wa tẹ ma vbe iwẹ ọghe Osamudia mwẹ. Irẹn wẹ mu uwẹ, ọ na gbe uwẹ vbe nana na. La dudu a vbe gbe nu la wa nu do rhie vbe o vbe. Osamudia mwẹ, wa na ru mwẹ vberriọ na, vbene I wẹ vbe wẹ sẹ. ọghe na, ọghe mianmian, ọghe Bra Greg. Ya gu ẹre guan, mẹ ma gu irẹn guan nẹ, wẹ mẹ i kẹkẹ dẹ ra, ọkọ ọrriọrriọ nian. Ọkọ ọrriọrriọ nẹ, rhunmwuda Ẹdo wẹ, u ma sẹ eke ne ọ rhie nẹ, ẹ mudia. Rhunmwuda Ẹdo sẹ na wọ mwẹ nẹ, mẹ ọkpa gba ọghe ovbi mwẹ. Ne ọ ke rre owa kẹdẹrriọ nia, de ma miẹn igho ya sighe school nẹ, egbe ya wọ mwẹ nẹ, sister, ne u gha wo, I gualọ iyobọ. Mẹ ọ ka khama wẹ na wẹ, ọmwa vbe irẹn like wẹ. Uwẹ, erriọ uwẹ vbe Osamudia vbe ẹvbo na. Ẹhẹn, vbene u vbe ta, ọ vbe kọ ọrriọrriọ. Ẹn, ọmwa, e Greg mwẹ wa la, ne I khama rẹn ọ rrie. Since ọ like uwẹ nẹ, mẹ a wa rrie obọ kherhe a i wa ya sua ẹre ọ la ọ. Since uwẹ wu, u like, u khian try. Ẹhẹn, kẹ vbe danmwẹ. I te wu like usẹ, since uwẹ usẹ ma. Usẹ wọ mwẹ nẹ. Ẹhẹn. Egbe ọre ọ gha i wa rre nian, ọ wa bẹghe mwẹ. Ọ do mu mwẹ a rrie ẹvbo ebo. Ẹghẹ ne I vbe do mu sẹ ẹgọ. Since uwẹ agree nẹ, no wahala. Ya rhie number wẹ ne irẹn. Wa kọ. Ẹdo vbe dian wa ye ẹse. Ọmwa ọkpa ghi fi kherhe kherhe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ. Egbe rre uwẹ wu, egbe rre uwẹ wu, ọmwa ọkpa ghi fi vbe edian, wa vbe a yin mwẹ ọ. Ọ ma, ọ ma. Uwu mwẹ wa rhiẹnrhiẹn. I wa share with you. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, brother. Wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, wẹ sẹ. Ọ ma. Ẹdo vbe ma, Ẹdo vbe rọghẹ. A vbe fẹko vbe do anywhere belle face. Okay, okay, okay. Wẹ sẹ, dọmọ sa, dọmọ sa. Ọ ma, a i ko wọn, a i ko. Dagre, Osanobua mwẹ sẹ. International number wa vbe call mẹ na. Osanobua, vbe uyi ne ọ mwẹ tuan, wẹ sẹ kakabọ. Hi. Khian wa suẹn enjoy na. So, yes. Okpokpa iguẹ, iguẹ dọlọ wa zẹ. Ọ ma sẹ, ya miẹn evbare fo nẹ, ya ọkpọn fo nẹ ban, ọ mu evbare mẹ ni. Ya vbe sẹ owa ghi vbe gbe okhuo evbare na. Ọ ma wẹ sẹ o, wa tọ. Ẹse ne Osa ru mẹ gha ma miẹn igho. Ọ gha ma. Emwi rhọkpa vberriọ. Sister. Ọmwẹ ọkpa ni khian te rinmwian wẹ yi. Ọ wa rriọ mwẹ vbe orhiọn kakabọ. I need igho. I wa need igho kakabọ. I gha ya sẹ uyi school ovbi mwẹ. Ẹ i na wẹ ne u la owo ne u gu mwẹ gu Greg guan. Wẹ te nọ ẹn. Ẹo, yeye, u ma gu mwẹ tama ẹn, rhunmwuda ọ ma rẹn wẹ I ka biẹ nẹ. Ọ gu ka biẹ nẹ, emwi ọkpa rrọọ nọ. Ya gu wẹ nọ ẹn, ya khama ẹn. Ọ gu ka biẹ nẹ ni, mẹ a gie rẹn wẹ, wẹ ka biẹ nẹ. Wa la rre evba. Iye, sister, wa tama ẹn wẹ I ka biẹ nẹ. Ẹo, wa tama ẹn, ọ lẹ. Okpia ne ọ lẹ ne ọmọ, okpia agbọn ni khian. Ọnii rre usun emwi ne imẹ ma na wẹ mwẹ Osamudia ne uwẹ lele ni, ne u ka lele. Ọmwa na wẹ ẹmwẹ okhuo, ọmọ ne ọ biẹ u vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn lele. Wẹ mẹ te wẹ ẹmwẹ mwẹ, u ma wẹ ẹmwẹ ovbi mwẹ, ọnii okpia agbọn, a useless man ni khin. Wẹ worry ọghe igho ne ọ rrọọ, ya khama rẹn, eh? Vbene ọ rhirhi kha ẹre, ya vbe bu ẹre, ẹmwẹ. Ọ Ọghe school fees ọghe baby wẹ. Ọmwa ne ọ ma wẹ ọmọ, ọgbọn vberriọ, ọmwa gbọn. Ọ rhie nuẹn, ya sẹ ẹbun, ẹ wọrọ. Ẹ wọ ka rhie o. Hello? Hello? Bra Greg, Ọbavọ. Uwẹ? Uwẹ? U send igho gu mwẹ? Ini igho? 200 euro. Hey, bra, wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ. Osanobua ọ fian gbuẹ. Wẹ sẹ kakabọ, iye 200 euro. Brother, la wo wo, ya wa rinmwian wẹ emwi ọkpa. La wo wo. Wẹ wẹ, a lẹ ma vbe agbọn na, ọ ma keke na na ẹgbọn mwa. Vbene ọ i ye na nian la ọ, I ma ho ne u tama sister Emu, ẹ tama ẹre, u send igho gu mwẹ. Aro ima khọkhọ vbe a ta yan mwẹ, u gha ya tama ẹban, ta, u gha ya tama ẹban, I ma vbene ọ khian ẹre la wo wo, ẹ tama ẹre. U tama ẹre, ọ wa ma vberriọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Iye, ne I wa khian banbanna. Ọ ma, ne I wa la owa nian, ne I wa ya mu egbe. Ọ vbiẹ mu owa, ọ i mwẹ vbiẹ, ọ ma, ọ ma, wẹ sẹ. Hey! My God don pay 200 euro. Iye, sir, wẹ sẹ. Hey! Iyo! Hello? Anna khin? Okay, Greg. Ẹhẹn, how far? Wa rre owa next week. Eya, sa wẹ sẹ, sa wẹ sẹ. Ọ rre owa, irẹn mwẹ nodẹ, ma miẹn egbe. Okay, no wahala, ya tama ẹn, ya khama ẹn. Okay, no wahala. Sa wẹ sẹ o, de emwi ya rre o. Ẹhẹn, no wahala, safe journey. Okay, ẹhẹn, okay, no wahala, ẹhẹn. Iyo. Enjoyment. Ẹse Osanobua nọ. Ya do miẹn mwẹ, miẹn mwẹ wa. Okay. Ya rre. All right. Wa wẹ sẹ o, wo tuẹ. Wa ya wẹ sẹ o. Ya rre, ya rre. Okay. Miẹn mwẹ wa. Wa hiẹ ido, mama miẹn wẹ nẹ. Yeah, we are more good this. Yeah, I'm a package. Oh, yeah, I trust you. Fuck off. Yeah, like. Ya rre. All right. Ẹhẹn. Ma ya gha khẹ wẹ na. No wahala. Yeah, don't worry. Yeah. Wa gbe. Ọma wẹ sẹ. Eh, wa gbe. Bye. Abeg, na wo wẹ. Later. Ya vbe ti, ya ti ro ya so. Eh, okay. Take care, bye bye. Sade come later o. Ọma wa. Eh. Ẹ o, mudia, ya gu wẹ guan. Uyinmwẹ ne uwẹ yin ban, ọni ma. Eh? Uyinmwẹ ni ma nian, wa wẹ ne ọ do rhie vbe owa yi. Igho ne u rhie ne irẹn ban ma sọ, ọ ma sọ. Eh? Yeah, she's my mama. She's your mama. Yeah, u ma rẹn juẹ. Igho rhie rre ne u ka rhie nẹ ban, ọ ma sọ. Imẹ gha hu wẹ ban. Ọmọ ne ọ ma ho na ya ghẹ ọmọ. Igho ne u rhie nẹ ban, ọ kpọlọ gbe. It's okay. Wa rhie gbe igho ni nẹ. She deserve it. Deserve what? What's happening? Vbene I ya ho gu wẹ guan sẹ vbe uwu evba, u ma rhie. Igho ne u rhie nẹ ban, ọ ti gbagbe. It's okay now. It's okay. It's okay. Don't worry now. Huh? I don't. She's my mom. I know her for long, man. Don't worry. I will talk when I'm hot. She's your mama. She's my mama now. Which mama? Vbe mẹ a i khin uwẹ. She's my mama. I promise her I will make her happy, okay? Eh? Don't worry. Don't worry. Hey. Wa sẹ emwi hia ni fẹko ne egbe mwẹ. Vbene wa rre emwa na na, emwi ni o. Ya wẹ ne I ta ladian ma wẹ, mẹ vbene ọ khian gha ye. Eya, vbọ sunu, vbọ vbe sunu na? La ya ma gha mẹ ya tota. Vbọ sunu? Ya ma gha gu mwẹ ne u gu mwẹ. Ya ma gha gu. Ọma. Ekpọghẹ, dọtuẹn ne ọ dọ sẹ wẹ ne okhuo ni, na si tie ẹre ighẹ ne ọ ya mwẹ. Boss. Hey! Emwi ne I wa ro na. Emwi na ne I wa mina na sọn. Yeah. Ekpọghẹ, ọse wẹ ni dọtuẹn ne ọ dọ sẹ wẹ ne ima eva tie ẹre ne ọ winna erhunmwu ne ọ ma na erhunmwu dẹ. Yeah. Okhuo ni. Yeah. Hey! Imina ni ọkpadi nọkhua, ọ gha nọ mẹ. Levba vbe sẹ evba, iran ka wa tama mwẹ wẹẹ, okhuo na ọmwa dan nọ, ọmwa dan nọ, ni lẹnẹ, ni lẹnẹ, ni lẹnẹ, ma na ya lele khian, na ya. You don't mean it. Iran tama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, te I ka zẹ ka ẹvbo iran. Sure? Ọ na rhie rubber bag, ọ na fi ukpọn kherhe yọ, ọ na lẹ a die Ẹdo. Jesus. Okhuo ni, iran tama mwẹ sẹ vberriọ, ọ ghi yan ọ gbe iye. You don't mean it, that woman. Ọvbokhan gha ye, ọ rhie azẹn ne ọ ya gbe iye. Jesus. Levba vbe sẹ evba, irẹn si ẹre ne erha na ra khian vbe iguọghọ iran, ne a na miẹn wẹẹ osisi ẹre iran ya gberra. Sure. Irẹn ye rre ya hin evba ma rẹn, a wa rhie emwi ye otọ banbanna, erha a wa sẹ evba, emwi ne iran ghi miẹn. You mean that woman? Okhuo ne iran wa mu oghe ye ọmwa uhunmwu, a i miẹn te fian. Iran wẹ te iran kpe ma hu ẹvbo ẹvbo iran, ọ ke a die Ẹdo. It's okay, it's okay, it's okay. Vbene imẹ ya It's okay, it's okay. Ọma vberriọ, ọma vberriọ. U mwẹ ta fo. It's okay. You don't know I'm head. I'm okay. You understand? Baby. Hey, let's plan ahead. So after what you want, so now I have heard you. It's okay, it's okay. I will know. I know what to do. It's okay now. Is that why you are crying? Oh, no, you are It's okay. I've heard you. I've heard you. It's okay. It's okay. I know what I know. I'm not a baby. I know what to do. I'm here for you now. Baby. It's okay. It's okay. Wa kue ni ta fo a. It's okay. I've heard you. I've heard you. It's okay. I know what to do. I will handle it my own. Huh? It's okay, man. Hi. Don't worry. Imina ni ghi wa mina na so, I na wa mina wo, wo na na wa biẹ wẹ, na wa gie mwẹ do gua. I reject it in the name of Jesus. What's it? What? Ẹyin ọfin yẹn gba mẹ. Ọsẹ, ọsẹ, I don't want to lose you. It's okay. Oh, you can lose me. I'm here for you. I will take care of you. It's okay. It's okay. I know what to do. Iye mi, iye mi ni a wo. Wa miẹn wẹ ọ ladian a dee, wa gba tọtọ wẹ you lẹ wa lẹ si ẹ, ghẹ rhie ọnẹ ta yi wa sẹ okhuo na. I've heard you. Baby, we're Just watch and see. Eba mwẹ rre owa. A rre owa o. A rre owa o. Brother Baba. Ah, uwẹ gualọ ma? Osadeba mwẹ te gualọ la rre owa. Gẹ ni. Osadeba. Awo, awo, mẹ ya okẹ vbe owa na sin. Okẹ. Ya wa ta. Ẹni mẹ ke tie ẹsin ẹ mu. La ọre ogun mwẹ khama wẹ Sister Erhunmwu te sẹ ma. Sister Erhunmwu. Any problem? Khama ne wa tie mẹ. Wẹ nọ tie, because mẹ ke tie ẹ mu. Ma emwi ne ọ sunu. Sister Erhunmwu abi? A mianmian o. Kọ wa sẹ. Areva. Ah, mama. Wọ ye? Koyọ. Hello. Ah, we gbọrọ sa, mama, call, call. Be ya, ah, ya tie wẹ werriegbe ma. Call. Mẹ wẹ ne I do miẹn wẹ, how far you? Na iran wẹ. Mẹ no, I gha miẹn miss call wẹ, I'm just too very busy this period. Ọ sẹ ma te miẹn call wẹ. Na wa o. Emwi ne u khian u viọ rre ne u khian viọ mẹ, u ma rẹn mwẹ wẹ. Ah, yes, I still have your package. Ite wẹ I finish na, I do miẹn wẹ wa. Even as at now, I'm still busy. La, I do miẹn wẹ wa la wo. Even now, I have a visitor in my house. La wo. Osadeba mwẹ vbo? Ọrọ, ọrọ. Ọrọ, ya do miẹn. La wo, ya do miẹn. Mama, ẹ worry la o, ya do miẹn la. Surprise. Ẹ wo, ẹ wo, no, nothing's happening la wo, la. No wahala. We do have it. I'm okay, I'm okay. No wahala. Take care o. All right, no wahala. Call. Call. I did go. Why this man disturbing me? What's the big disturbance there? Eh? Emwi nọ a? Abi iran gi ẹre a? Why is she calling me? Ya tie ẹbọ ne okhuo na, wọ ne okhuo na. Eh? Vbe na kue ke disturbance? Ah, why is she calling me? Ah. Honey. Yeah, well, yeah. How was one who was a phone, you know, we are just. Ah, abi no, yeah, phone, no, mami, ya tie. Ọ yọ call me, see, ma gbe ọkọ, emi, we might concentrate. You know why? Is that how you people behave here? Eh, you people here. Ọ gia zẹ ni ọ call uwẹ na. You call me, see, okay, disturb me. Battery, there's no light here. The battery will run down. Oh dear, baby. Okun ma mu phone ni ye ọ. Okun ma mu ye ọ. Ẹ receive a call ọghẹ. Ẹ mu phone ye ọ nu egi ọ wẹ ya zigho gho kua. Any ya behavior. Mudia, wẹ mẹ emwi ne ọ sunu vbe Ẹdo. Iran gha i wa call, ọ ma na gi iran ru vbe asọn, iran i la fan rre. Iran gha i wa call wẹ vbe phone, u gha i wa mu nene phone ye họ. Phone wa zigho gho, avbe emwa dan. Ẹ pick ẹ, la wo wo. Okhuo na gha call mwẹ ya gha yi vbe rre country vbe odọ. You always call to pretend she's good. Ọni sẹ, ọni ọ vbe ya wẹ mu owa. Wẹ si a, Osanobua wẹ sẹ wẹ, u miẹn ototọ ẹre. Gẹ egbe call, ọ call ya, ya te ni gbe. Ẹ wo ye, ọ ya zẹ down. Ẹ pick call ẹ, gia la wa, ne u do sa mẹ yọ na he, gia la wa. La ovẹn na tua gbe, iti ni gualọ eke na, ni vbe a wẹn ni kino. Gia la wa, ne u do. Wa, amẹ, wa, gbala mẹ wọn, gbala mẹ wọn. Do sa mẹ yọ na he, a ke ladian ya rrie. La wa ka khian ide. Lare na, lare ọtọ nọ mwẹ. Sa mẹ yọ na he, vbene ọ kọ mwẹ na. Okhuo na wa wo mwẹ, nọ wa yi gbe wa ya yọn. Ọni sẹ nu ghẹ sẹ yọ. Ẹ pick call ẹ, ẹ pick. Ani hi ne ọ khian zaghe gate mwẹ wa. Adeba mwẹ. Mẹ nọ, sister, ya gu mẹ. Adeba mwẹ. Mẹ nọ. Iran wu wẹ nọ. Vbe ọ ghi vbe sunu? A u nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Mẹ wu wẹ, mẹ wẹ guguan. Ẹ tie ẹbọ ọmọ okhuo na. Vbe usobọ ban i rhovbiẹ ọa. I wa ni hin ne rẹ fi obọ dẹkun yọ egbe, imẹ suẹ ni uwẹ a. Sadeba mwẹ, mẹ nọ. Iya, ẹ gu wẹ guan. Ọ gha wẹ vbo? Bọlọ wẹ yi. I ghẹ te u rhie ọkhọkhọ ne ọ mwẹ mwẹ. Sadeba mwẹ. Te emwi ne u rre ba ne u ladian ya khuiẹ gate. Mẹ nọ, Sister Erhunmwu. Iya, a ma na rhie sister yọ, u ghi mẹ te igbunu ye ni wẹ. Ẹdẹ na biẹ ọta rhie sister ba ẹre. Lare o, emwi ne uwẹ ru na, eba do vẹ ne imẹ wẹ wẹ ọre ototọ emwi ya sin. I wọ siẹ ne Greg na mu ekọ mwẹ. Wa i ta na. Mẹ vbe u ghi khian rhunmwuda ya zagha egbe uẹ ye eke ne Greg ye, vbe ọ ghi kan mwẹ vbọ? Ẹ i ka zọ ka mwẹ vbe uwa. I na wẹ ne u do rhie evbare, u na vbe sẹ mwẹ. De evbare ne uwẹ ni do re? Sadeba. Ne u na gbe egbe ọkan na. De evbare ne uwẹ ni do re? Wọ guan na biẹ emwi ọnrẹn ye gue nọ. Ne ọ ma la vbe ask girl ne ọ gualọ ọguọmwa dia. Ọni mẹ. Ne ima na re ovbi ọnua, I ma he tie ẹbọ ne okhuo na, vbene uwa bẹghe mwẹ na, I mwẹ ọghọ, I no get respect o. Ọni wẹ Sadeba. Ya nẹ mwẹ vbe ghe, I mwẹ ọghọ. Eke ne uwẹ ye na mu uwa rrie emwa, ẹmwẹ rrie wẹ ye emwa. And so? Na wo wo na je compound na rre. I wa wa na. Sadeba mwẹ. Hey, ọkpa ọna. La a ta nọ ghi ye ya yọkọ. Mu egbe uẹ ladian, ẹgun mwẹ sua ruẹ okhuo na. I mwẹ ọghọ vbene uwa miẹn mwẹ na. Ẹgun mwẹ te ne egbe uẹ yan wẹ. Ọni mẹ. Ẹgun mwẹ te ne egbe uẹ yan wẹ, wẹ ni ka zẹ ka. La wo wo na je compound na rre. Hey. Ọ ye mudia. Sadeba mwẹ, mẹ wẹ guguan. Ẹgun mwẹ tie ẹbọ ne okhuo na vbene uwa ghe wẹ na. Hey. U ghe vbene ọ si ẹe, a la lunu abẹ. Gu mwẹ dẹ egbe miẹn ọmwa. Ẹhẹn, Mose, vbe iran ye? Ẹhẹn, ẹhẹn. U ghe wẹ Mose. Ẹ ma rre emwa, ẹ vbe kherhe, emwi wẹ ni report ma wẹ, emwi ne ọ sunu. Hẹ. I, ẹ Greg, uwa wẹ last week, ẹ Greg ke ẹvbo ebo rre. Ẹhẹn. Ọ wẹ irẹn vbe sẹ esi te uwa, wẹ irẹn khama wẹ wẹ irẹn die Nigeria. Ẹhẹn, ọ mwẹ ẹga ọkpa nọ ye uhunmwu gba mẹ rre ni introduce ma rẹn, ne iran tie Osadeba mwẹ. Ẹ ne kherhe ne I sẹ do miẹn na khin na. Osadeba mwẹ, ọ khian wa miẹn mwẹ Greg. Irẹn Greg ke Osadeba mwẹ, I na wọ kẹ ẹre nẹ. Ẹ ne kherhe mẹ a ya tie Greg, Greg ghi mu efo. Ẹ ne kherhe, Greg ghi mu efo, ẹ na wẹ ne I khama wẹ ne I tie wẹ o, ne uwa bu mwẹ rre. Mẹ a ghi tie Greg mu, mẹ a ghi odẹ Osadeba mwẹ iran wẹ rre owa. Irẹn wa, Greg wa kan pẹ ye, wa kan pẹ ye owa. Ya so wi iran, ya so bọ iran kie khu mẹ. Ẹ ghi ye o, ne uwa bu mwẹ rre o. Ẹdẹ ẹbọ ghi lo ne ma rẹn. Hẹ, ẹni mẹ ta kherhe na, e Greg ẹ ghi mu efo mwẹ. Osadeba mwẹ ọ i wa control e Greg na. Nene Osadeba mwẹ, I born before vbe nọ, ọ vbe mwẹ ọmọ ọkpa, ẹ na wẹ ne I tohan rẹn. U ma bẹghe ivbi agbọn wẹ wẹ sẹ ne iran. Ẹ na wẹ ne I ka report ẹre ma wẹ nẹ, no wahala. Ọ ma rẹn, no wahala, wẹ sẹ, later na, ciao. Ẹhẹn. Wa ya sa, erha mwẹ na ta de zin o. Ẹn? Ii, ọ gha, ọ rubbish mwẹ. I tobọ rẹ ku ọ na ke get. Ọ wẹ ya gualọ. Wa o. Wa ji. Uwu, wa rre, u gele rre nẹ, wa gualọ. I na wẹ Osadeba, kevbe sẹ ma go go our sister room. Ọ wẹ i, sister room. Wo vbe mẹ te vbe gbunu ye ni wẹ. Hey! Imagine. Imẹ surprise. Ọmọ ne uwẹ vbe pick out of the street wẹ ne ọ vbe a je ne ọ vbe do bẹghe ukpagbọn. Avbe na ra fo, na wẹ, ah, Osadeba, emọ gu guan. Ọ wẹ hẹn, irẹn wẹ nọ nia, a wẹ gu guan. I, ọ wa sẹ vberriọ. Imẹ surprise. A khama mẹ wẹ girl nia mẹ te gbe vberriọ. Osadeba mwẹ. Vbene imẹ rhie iyobọ ne girl ni. Ẹse ya efe ne u ghi ru ne Osadeba mwẹ. Ọmwa ne ọ wẹ sẹ nẹ, ọ gbe ye. Ọ khian gbe ye gbo because vbene irẹn ye ni na, irẹn wa sẹ nẹ, ọ wa sẹ nẹ vbe arria na, arria vbe mwẹ nọ, I vbe miẹn ne ọ wẹ sẹ na. I gha tama wẹ na. Wẹ ma rẹn ne ọ sẹ ẹzọ ni ma wẹ ẹghẹ ne irẹn mwẹ igho. Ọ sẹ ẹzọ ni ma. Ẹ ni gọ sẹ ẹzọ ni ma. But at least, sha, vbe kpọnmwẹ Osa. At least now you now have. Wa surprise. No, no, I don't. One lesson no man. A big lesson o. Ne I wẹ sẹ na wa rhọkpa, sokpan iran wa ẹse gbe ọmwa, ẹse a ye. Ẹse a ye ru na. Ya ya wẹ sẹ, sokpan ẹse, ọmwa ne ọ wẹ sẹ nẹ, ọ khian gbe ye ẹkpo. Ọ ghi yẹn, wa dobọ ya mu ẹfua nẹ vbe arria na. Ọ wẹ wẹ ne ọ ya gualọ vberriọ. Italọ ma, ọse mwẹ ọkpa ne ọ vbe rre ẹvbo ebo nẹ, ne ọ gu ẹre guan, ne ọ vbe rẹn ọnrẹn. Ọ ghi realize nẹ ne ọ gu mwẹ dee, mẹ mwẹ okhuo ne I khian rhie nẹ, ẹ ni ẹzọ ye nẹ. Osadeba mwẹ, ya miẹn ẹre, ọ suffer, iran vbe ovbi ẹre ne ọ rhie khian ni, ọ suffer. How far? Bye, brother. Vbe ya vbe ye na? Oh, yes, come on. Ko yọ, that side. Wẹ ya vbe ye odọ? Ẹ ko fo ẹhin a ma rre ne. Ah, ko yọ, e tie agbe wan vbe dia mẹ. Ah, mẹ ti vbiẹ na. Even both AC, wa gha ru AC ọye na rre fire. So the thing is just too much. Yeah. Ko yọ. Te a call you, don't need video call, network ma ma. Yeah, okay, okay, okay. Sure. Oh, I hope no problem. Sister, you will call me. Okay. Owẹ ko vbene u ya rrie, ọ sẹ yin wa mu black girl yan. Ẹmwata nọ a, Nigeria girl. Iya, ọna mẹ te, ọ mẹ vbe sẹ vbene iran vbe do talọ ma wẹ nian. Ọna mẹ sẹ vberriọ na o. Ẹ ru wa te gbata, ẹ ru wa te gbata. Wẹ ma wẹ ghẹ ne uwẹ mu yan ru na ghẹ soft blood yẹ. Wẹ mianmian emwi ya nẹ sẹ erhunmwu ne uwẹ, kere ne ọ ya support ruẹ ke emwi ya. Ẹ ma nian, ọ na emwi agbọn ne uwẹ ru na, ẹ ma. Guys, wait, this period, now we are now, we dey busy, you know. So many things on my head. So to edge my way, my way, now, my way. Anyway, yeah, no ta, yeah, no ta. You are my own now. Ma, awusẹ, uwẹ na vbe a rrie owa wẹ, ma ki ro, uwẹ zẹ sobo sobo, ma ki ro. Nene ke I rhie nuẹn na ni, ne ọ ma ya nuẹn, ne ọ ma rhie nuẹn dẹ, ọ ne ọ ma ru nuẹn dẹ. Ah? Iran ni, ọ ma vbe sẹ, ọ ma sẹ ni sister, ọ ma vbe do talọ ma wẹ now. Ọ ma sẹ na issue rhọkpa rre wa now. Yeah. Lao, lao, lao. Lawo, I ma ghi ru ne repeat egbe, lawo, I miẹn ẹse lawo. Oh, ma, no problem, no problem. Yeah, no ta. Ya, mi a wẹ, mi a tie ẹn, mi a tie ẹn. Ma. Ya, ya tie, ya, ya tie, ya. Call. No wahala, wẹ avbe Nigeria get it so na miẹn na, ẹbo iran ya na. Yeah, yeah. So, because iran hin, Yeah. Ọ gba rrie, ọ gba nọ ne ba, ọ sẹ vbe ẹ mẹ iran. That's true, that's true. That's why you are doing. Yeah? Ọ i miẹn wẹ ẹvbo ebo kere, ọ wa rran, ọ rran, ọ rran, ọ vbe na tie, nene emwi sweet na, ma ọni kpokpo yọ gha rhunmwuda, ẹ ta fo, ọ yọ ni wu egbe nẹ ba na mu wọ, u mianmian emwi ya. Yeah. U ye u Ẹdo. Yeah, okay, yeah, okay. Yeah, no ta, yeah, no ta. Don't worry, I will keep your word, eh? I promise you. Ya call it. Ya call it, sister. Yeah. Why I call am? Ma vbe ya, mi a vbe gu wẹ, we call ẹ nẹ ma. Ma wa vbe miẹn better. Why call? Hey, sister Ero, what year? Yeah, call. Wait, would I be here now? Oh, yeah, oh, now, yeah. Yeah, mẹ to ni mẹ do miẹn uwẹ na, wẹ a ye. Wẹ sin ni ya, you only want, you only do me, I want to talk with you, huh? Yeah. Wẹ a ye, wẹ a ye aro wa. Okay, ota nẹ, ọ ma ya do miẹn a rrie agbọn na. Oh, all right, all right. Wẹ sẹ emwi package ya, emwi ya ye rrọọ na, just, I'm just too busy, ọ sẹ ya rre na agbọn. Okay, okay, okay. All right, ciao, ciao. Yeah. U ma bẹghe aro ẹvbo eso vbe agbọn na, u na tie iran, u na to iran wẹẹ emwa agbọn lọghe iran, uwẹ ne u rhie iyobọ ne iran. Yeah. Eso rẹn, eso vbọ, iran vbe rẹn. Vbene Osadeba mwẹ ye, rhunmwuda ẹre wa nọ. A i sẹtin emwi iran nẹ nian, mẹ mwẹ okhuo ọvbehe ne ọ ma, ne ọ ye mẹ, imẹ ru ne imẹ ye ne uwẹ. Sokpan wa bẹghe wa wẹ maybe ọ ma tushu sẹ, ọ ma, ẹhẹn, ọ ma gaji sẹ, a i ghe ni, ọ wa mwẹ uyinmwẹ, eye na. Nọkpa ni. Rhunmwuda ni, rhunmwuda. So, erriọ a wa wẹ, wẹ worry, mẹ a tie the girl rre. Okay. Mẹ do miẹn, wa do miẹn vbe owa mwẹ. Okay. Ẹhẹn. Rhunmwuda, ivbi agbọn wẹ, ẹse agbọn mwa, ẹse a ye ru. Ẹhẹn, ne ọ khian ma ne uwẹ, ẹ mẹ khian ru. Since uwẹ realize nẹ wẹ mistake nọ, yeah, I mu fua, I ghi Ah, lao, lao. I ghi, I ghi. So, later, ya package wẹ ya mu re. Just, imẹ ta isu eni wẹ yọ nẹ. So, ọ si ẹyẹ, vbene ọ ya mu ni, mu ni, isu eni wẹ, so, a ba ẹre ya wẹ. Mẹ, Osanobua wẹ sẹ wẹ vbe realize. Ẹhẹn. Ọnii ọre uwẹn mwẹ vbọ. Yeah, yeah. So no wahala. Eh? Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọmọ later na, ya titi wẹ later na gba ya rrie emwi na. Ah. Ya titi wa rrie emwi na. Ni vbe mu ebiẹ yọ. No wahala. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ o. Ah, wow, na, ni wa miẹn sisi, ni wa rre sin, very cool and calm. A ma ye vbe, a vbe ye ọkhọkhọ ne ọ fua gie ọkhọkhọ ne egbe. A ma ye nọkpa ne egbe wa yọn mwẹ emwi rre. Vbe ma, ya, ọmwa gu mwẹ, ọmwa kpa gualọ mwẹ rre. Emwa wa gu, family wa gualọ mwẹ rre, ọ wi rre owa. You could imagine. So the thing was just that, when I come in, I born sabo, I will, I get one, ma họ, I will fua. Ẹhẹn. So by the grace, ọnọna nian, ọ ye tẹghẹ tẹghẹ. Ọmọ, ọ ye ọmọ, ovbi ọkhọ nọ da gbe mwẹ. Uyobọ da yo. Ẹ worry, ẹ worry, ẹ worry. Beauty, enjoy yourself o. Ma, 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 ya tie wẹ na. Later now. All right. Beauty. Enjoy gbe. Wahala. Wo mẹ wahala. Wo wahala. Wa take care o. All right. No wahala na. Ya tie wẹ na. Ẹhẹn. Come. Wa gbọnọ. Hi, mommy. What one? Who be you there? My husband. Okay. Ọghe nọ khin. Uvẹ ru mu wa. Yeah. Wa tama. Emwi gu gha. Wẹ ni mi ọmwa. Wẹ na tie ẹbọ ni mẹ. Ewo, ma ro bi o. Ọ na ro bi ẹmwẹ ẹgbẹ. Ẹbọ ni tie nu, ije mẹ nọ khuẹ tie na, wẹ. Ọ na ro bi ẹmwẹ. Mẹ wẹ se nu wẹ ni. What again now? Na so. Ẹyin wẹ gha ta wẹ, ọ gha ba mi sika na. Wẹ. Ba mwẹ. Wẹ dẹ gbe mi ọna, wẹ se nu. Ẹ dẹ gbe miẹn. Ẹ dẹ gbe miẹn. Wẹ na ya kule. Go, iwe ni tama wẹ. Eh? Oya. From now henceforth, egre gẹgẹ ọ wẹ. Say you just need to get it. Egre ni mu nẹ na ghe. Bene oriri ko wẹ ya ghe mwẹ. Ma understand. Gu mwẹ rhie evbare. Ọ na kpẹ suru abọ. Vbene ọ ye na, I'm just telling you. Ọ na ro ye mwẹ. Babe, if you no clear, if you no comot for Greg body, I go kill you. Kpolẹ, kpolẹ. Oya. Mo tama wẹ, vbene u ma na ru ẹwaẹn vbe egbe Greg, igbo, if I see you near am. Oya, come out. Wẹ do ladian. Vbene I wa ke wẹ, get up on your feet and get out. Igbo. Wa fua mwẹ ya mu ye uwa bọ, orhiọn ni gu mwẹ. Wa fua. Ẹ o. It's not ready. Baby mẹ. Baby mẹ, mẹ a kaka, baby, I used to say, used to kaka. You carry it for another boy. Now, me no hear say that for one car go abroad. My babe, beauty, beautiful. This my babe. I dey here. My baby, I dey take am. Me and my baby laugh. Some laugh soon. Nothing like this so. No one more die here. Make that body stop, go give me another baby. I no dey joke o. I no dey joke o. You give me another baby. You go feel like this o. Good evening. Good thing. Okay. You go now. Beautiful. You go give me another babe. Na another babe. You go give me another babe. Beautiful. God bless you. I dey go out. Go give me another babe o.